Дуьнен чохь уггаре кӀеда а, мерза а, къинхетаме, комаьрша, собаре стаг гайтийша аьлча, хӀораммо а шен-шен нана гойтур яра. Ца хуьлийла а дац иза иштта. Йиссийлина къоьжалло къарзбина корта воккхорах, ненал мерза а, гергара а хӀума ца карош вехойх муьлхха а стаг. Дала, нана ю хьо аьлла, дуьнен тӀе сийлаллин дарж делла кхоьллина иза. Хийлаза, шен тӀе мел халонаш хӀиттарх, шен сийлахьчу Дала делла хьуьнарца дерриге а шеца долу дика гулдой хуьлу нана, цхьа хӀуманах цхьа шад бина. Масийтта доьзалхо велахь а, хӀоранна а кхачо ян гӀерташ, бух шена хӀума ца йиса а, уьш цӀена а, оьзда а кхиабар коьрта Ӏалашо лоцу цо. Цунна веза доьзалхо сарсалла бен воцучу хенахь дуьйна, шен дахаран ирсан къайле ю хьо бохуш. И доьзал бахьана долуш, цо ла а ца ловш, цунах чекх ца долуш хӀума ца туьсу. Наггахь мотт ло, болатал чӀогӀа хили-кх хьо нана олий. Делан пурбанца вайна делла долу дахар а тоьар дацара, ма яра йолу церан йозалла йийца. ХӀора ненан хазалла ю вай малхаца нур къийсалла. Цуьнан къинхетам, догӀан беркат санна, са Ӏабо гӀерташ хуьлу токхо етташ. Бералле вуьту кхузткъа шаре ваьлларг нагахь санна, со ялхьана делахь ала нана елахь. Амма хеназа воккхо, ворхӀ шо бен доцучу хенахь цунах хьега виснехь. Цхьаммо ойланийн дуьллий техьа, хенан метта хӀоьттича бена чуьра гӀоттачу эгӀардиг санна, орам хадош цӀийнах а ваьлла, кхечу махкахо хиъча, бух йиса йолчу ненан къа лоручу вехий техьа. Дийно сарралц ойланаш гӀиттош, хӀинца воккху бохуш, койне хьежар дуьхьал ехаш йолу, цо сатуьйсуш йоккха хенан мах, дуьненан дахалла хьо вехаш велахь, мискъал зарратал пайда я мела хуьлуш вахар хир ма дац и шех хьега а еш зама ловзочун. ХӀинца цу сохьта йицлур ю, гечдийр ду йинчу восанна, шен сихдаьлларг бӀаьрга дайча. Нана ма ю и, массо а хӀуманна гечдеш йолу, вай дезаш йолу. Нана а йолуш ваьхначун дагада юьхь-сибат, тарвала аматаш, схьаэца амал а юьсу. Амма шурех валаза Ӏожалло бертаза йигна виснарг хьоьгуш дела цуьнан дикалла ца евзаш. Нана дӀаяьллачул тӀаьхьа мел къегина самукъане де дарах дог кхоьлина лаьтта. Хаддаза серса дох санна, воьлла дог оьхуьйту. Хьан хилар иккхаш, совц ца ло бӀаьрхиш, ца хилар бакъдеш. Яханчу хене а кхуьуш, дагалецамашка вийла хала ду, цкъа Ӏаббалц марйор йиш йоцуш висинчун. Дийца атта дац, я хӀорамо вита а ца вуьту, хье ца лаьа ерзаза йолу чов цхьана хенахь хилла йолу. Дика а, вон а, бакъо а, харцо а, и мел дерг ненан Ӏилманера схьаду. Хьеха бакъо юьту цо, хаа мел деза шуна. Юкъараллахь, гӀиллакхца доьзна дерг, гӀиллакхца дай шира Ӏадатан бухца доьзнарг, доьзална оьшуш йолу сов динарг нана бен яц. Дезаш долчун мах ца къуьйсу цо. Шена ца йоьуш къийла йо, ворхӀ декъе а йоккхий, цхьана декъе йолу хала ерриг. Цуьнан духар деши а, дети а дац. ДоӀа ду, ламаз тӀехь деш долу, шен доьзал Деле боьхуш, царна ялсамане воьхуш. Дерзош ала лаьа-кх, хьоме вежарий, йижарий, варийлаш, шайн ненаца дика хилалаш, шайн ненан дог хьасталаш, дай коьрта куьг хьокхуш. Нана, сан дерриг а дахар хьо ма ду олуш, ненан дог эцалаш. ВаллахӀи, тахана дуьненахь, кхана догӀучу къематдийнахь Далла гергахь сийлахь хир ма ду шу. Вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла, ялсамани ненан когаш кӀелахь ю аьлла. Цу ненан когаш кӀелхула девлла бен, ялсамане доьху некъ бац вайн. ВаллахӀи, шаьш шайн ненаца мел дукха хан зама яккхарх, шаьш цуьнца яьккхина йолу хан кӀезиг хилла хуур ма ду шуна, цунах шаьш къаьстинчул тӀаьхьа. Оцу веза-сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала Ша Шена хаза хилла долчу бусалба динехь совдохийла вай.